Hefur Jónur á Íslandsmeistaratitlinni í hús, hvernig var að fagna honum svona á þess að liðið væri að spila? Það var svolítið svona einkennilegt en skemmtileg upplifun þó. Þetta svona, eins og ég var að segja rétt á hann, ég held að hann þarf svona að gíra sig inn í þetta. Það þarf að ná þessu, ekki alveg komið en eins og það heyrir inn í, ég held að við séum búin aftur okkur á þessu. Hver heldur að sé líkindin að þessum titli? Ég held að það sé bara eins og að öllu öðrum góðum hlutum. Þetta bara vinnusemi á öllum vígstöðum. Mikil vilji í því að gera vel allstaðar hjá okkur. Stöðuleiki í bæði þjálfaramálum, stöðuleiki á öllum vígstöðum. Ég held að það sé svona líkillinn sem að gera þetta. Þetta er svona eins og í trjáræktinni, þetta þarf að gerast hægt og gerast vel. Það komur náttúrulega tvö ár sem titillinn kom ekki og það er svona einhvern veginn hefur búið til aukið hungur í félaginu, komur nú tveir í röð aftur. Já, auðvitað var það þannig en það er með þetta eins og annað að sjálfsögur getum við ekki svona ætlast til þess að vera alltaf meistarar en ég held að menn líti á svona þennan average árangur okkar undanfarin, hvað er það orðið, 13 eða 14 ár. Þá held ég að við getum verið félaga sælastir og ánægðastir. Átta titlar á 12 árum, er fóruðið stærsta félag á Íslandi? Ég veit ekki hvernig að orða þetta, ég meina við erum alltaf bara eins og ég margoft segi, við erum sveitaklúbur úr Hafnarfirði og hér vinnum við bara, hér er hardworking people og hér erum við bara að vinna að því að gera betur en í dag en í gær. Það er bara dagskipun hvers dags. Það er alltaf verið á langtíma markmiðin að ná betri árangri í Evrópu, er það kannski svona það sem þú horfir á eftir þetta tímabil sem þú svektum við? Já, ég auðvitað voru væntingarna meira þarna og ég skal alveg viðurkenna það. Ég skrifaði svolítið á hlið, við kunnum ekki þennan taktmissi sem þarna varð, en þetta er ekki fyrsta skipti sem við töfum í Evrópukeppninni, en við erum jafnbrattir eftir sem áður, það er alveg á hreinu. Það eru eitthvað hjal í sumar með FH sem ekki að spila nógu skemmtilegan bolta, hverju svarar því? Menn verða að hafa eitthvað að tala í þessum sem öðru og við reynum bara að hugsa okkur því að það er alveg klárt að það er í þessu félagi sem öðrum. Það sem við gerum, það ber okkur eitthvað áfram, ekki hvað einhver aðrir segja að gera, það er bara þannig. Þjálfaramálin, er Heimir Guðjónsson áfram þjálfari FH á næsta tímabili? Það er sama hér, sama núna og annars, og áður alltaf, það er við látum tímabili klárast. Þegar við getum slakað á og hugsa rökrétt, þá tökum við á því. Nú lítur að velja halda honum eða ekki? Ég sagði það rétt á þann að lykillinn að þessu er stöðuleiki og það er meðal annars, auðvitað, við höfum sínt stöðuleika í þjálfaramálum og við reynum að halda í þann stöðuleiki sem við erum að halda í